M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero pa 28 August mu chaka cha 2025 pamene mpingo wathu ukutipempha kuti tipange chaka cha Augustine Oyera. Tiphunzire moyo wa Augustine Oyera. Augustine Oyera muja tidanenera dzulo, iyeyu mayi wake anali Monica Oyera. Augustine Oyera timamva mu zolemba zake zosiyanasiyana kunena kuti iye moyo wake wakubwana unali moyo umene amachita zinthu zimene zinali zosakomera Mulungu. Koma kudzera mu mpemphero la amayi ake iye adatembenuka mtima. Chimene tikuphunzira poyambirira mwa Augustine Oyera, poyambirira nkunena kuti sin should have a cut-off point in your life. Kuti uchimo nthawi zina muziulembera malire, uchimo nthawi zina zake tiziulembera malire, kuti tachimwako, kuti tamwako, izi tachitako, tisiye. Augustine Oyera adazindikira kunena kuti imafika nthawi yonena kuti munthu utembenuke mtima. Imafika nthawi yonena kuti uyambenso moyo watsopano. Sinde kuti tosefe pa dziko lapansi tidalengedwa kuti tidzizangochimwa. Mulungu sangakulengeni, Mulungu sangandilenge ine kuti ndidzizangochimwa ayi. Koma anandilenga kunena kuti ndizichita kufuna kwake nthawi zonse. Ndipo tikachimwa ndipo tikalephera tizikumbukira kudula uchimo moyo mwathu kuti uchimo usapitirire. Kenaka kusindika kwa Augustine kukutiphunzitsanso kunena kuti we have to cooperate with grace. Chisomo chimafunika kugwirizana nacho, kulumikizana nacho bwino. Pemphero limene mayi yake amamuchitira Augustine Oyera lidalumikizana ndi kufuna kwake kwabwino kofuna kuti asinthe. N'chifukwa chani ambiri mwa ife anthu ndi akutikwerera mapiri. N'chifukwa chani anthu ambiri mwa ife anthu ndi akutisalira koma mwina sitikusintha. We are not cooperating with grace. Sitikulumikizana nacho chisomo. Sitikugwirana manja ndi chisomo cha Mulungu ndi mapemphero amene anthu ena akupanga kunena kuti mapemphero agwirizane ndi zimene nafenso tikufuna ndi kubweretsa kusinthika kwenikweni. Mawu athu oyamba alero akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo Oyera yolembera Akhristu aku Atesalonika. Atesalonika mutu 3 kuyambira ndime ya 7 kulekezera ndime ya 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Peter Gwede Mwale kuchokera ku St. Clara Chilinda Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino walero ukuchokera mu uthenga wa Mateyu mutu 24 kuyambira ndime ya 42 mpaka na ndime ya 51. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo kwa Tesalonika. Abale, pakati pa masautso ndi mazunzo athu onse, chikhulupiriro chanu chatithunzitsa mtima. Takhalanso ndi moyo tsopano pakuti mukulimbika pa chikhristu chanu. Nanga tingathe bwanji kuyamika Mulungu mokwanira chifukwa cha inu poona chimwemwe chonse chimene tili nacho pamaso pa Mulungu wathu? Ndi mtima wonse timapemphera usana ndi usiku kuti tionane nanunso maso ndi maso, kuti tikakwaniritse zimene zikusowa pakuonetsa chikhulupiriro chanu. Tikupempha kuti Mulungu Atate athu mwini ndi Ambuye athu Yesu Khristu atikonzere njira yabwino kuti tidzafike kwanuko. Ambuye akulitsire kukondana kwanu ndiponso chikondi chanu cha pa anthu onse. Monga momwe chikondi chathu cha pa inu chikukulirakulira,
Motero iye adzalimbitsa mitima yanu kuti idzakhale yangwiro ndi yoyera pamaso pa Mulungu Atate athu, pamene Ambuye Yesu adzabweranso pamodzi ndi oyera ake onse. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Nanunso tsono khalani maso, chifukwa simudziwa tsiku limene Ambuye anu adzabwere. Koma dziwani kuti mwini nyumba akadadziwa nthawi yofika mbala, bwenzi atakhala maso, osalola kuti mbala imuthyolere nyumba. Choncho inunso muzikhala okonzeka, pakuti Mwana wa Munthu adzabwera pa nthawi imene inu simukuyembekeza. Tsono wantchito okhulupirika ndi wanzeru ndani, amene mbuye wake adamuyika kuti aziyang'anira onse a nyumba mwake, nkumawagawira chakudya chawo pa nthawi yake. Ngodala wantchito ameneyo ngati mbuye wake pofika adzampeza akuchitadi zimenezi. Ndithu ndikunenetsa kuti adzamuyika oyang'anira chuma chake chonse. Koma ngati ndi wantchito oyipa, mu mtima mwake adzidzati, mbuye wanga akuchedwa, ndiye adzayamba kumenya antchito anzake ndiponso kumadya ndi kumamwa pamodzi ndi zidakwa. Tsono mbuye wake adzangoti mbwe mwadzidzidzi pa tsiku limene iye samayembekeza. Choncho adzamlanga koopsa, ndipo adzamtaya kumalo a anthu achiphamaso. Kumeneko adzalira ndi kukukuta mano. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu athu a Uthenga Wabwino. Tikumva kunena kuti Ambuye Yesu akuphunzitsa za tsiku lomaliza limene silidziwika kuti kodi lidzabwera liti. Chimene Ambuye Yesu akufuna ndikunena kuti ife poyambirira tikhale okonzeka nthawi zonse pogwiritsa ntchito moyo wathu wapansi pano moyenerera. Kenaka chimene Ambuye Yesu akufuna nkunena kuti atiphunzitse kunena kuti moyo muno chimene chili chofunika sikungodikira iyayi, koma chimene chili chofunika ndi kudikira moyenerera. What is more important in this life? It is not just waiting for the coming of the Lord, but waiting well. Pamenepa ndi pamene ife tikutengapo phunziro lathu loyambirira. Ambuye Yesu pamene akunena kuti nanunso khalani maso, akupereka fanizo la mbala, kunena kuti mwini wake nyumba akadadziwa nthawi imene mbala ikubwera, sadakalola kunena kuti mbalayo ithyole nyumba yake. Kenaka Ambuye Yesu musimo akutsikanso kunena za fanizo la kuti kodi munthu wanzeru ndani. Ndiye akupereka fanizo pofotokozera za munthu amene amusiyira ulamuliro wa pa nyumba, kuti adziyang'anira katundu Yesu wa pa nyumba, komanso kuphatikizapo antchito anzake. Akuti wantchito amene ali wanzeru adzadikira moyenerera, sadzaona kuchedwa kubwera kwa mbuye wake. Kodi uthenga umenewo kutiphunzitsa chani? Poyambirira penipeni muchatanenera kunena kuti moyo muno sikokwanira kunena kuti ife tizidikira kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Koma pamene tikudikira tikuyenera kuti tizizifunsa kuti kodi ndikudikira moyenerera, am I waiting well? Kodi kudikira moyenerera ndiko kutani? Kudikirira moyenerera ndiko kuonetsetsa kunena kuti moyo wathu umene ife tikukhala pansi pano udzatiyenereza kunena kuti ife tikakumane naye Ambuye Yesu kumwamba. Akunena kuti ku Botswana munthu akamwalira, akunena kuti pamanda paja amalemba apo kunena kuti Alfred Phiri, ndipo akalemba kunena kuti Alfred Phiri amalemba tsiku lake lobadwa, akalemba tsiku lake lobadwa amalembapo tsiku lake lomwalira, akalemba tsiku lake lomwalira mu bracket muja amalemba ntchito zake. Kunena kuti ameneyu amadziwika chifukwa chonena kuti anali wansembe mwachitsanzo,
ameneyu amadziwika chifukwa kuti ngongole amakanika kubweza. Tangoganizani kunena kuti ife tonsefe tatamwalira kumeneko pamanda pathu pangatolembedwa chani. Nchifukwa yana amachita zimenezi? Amachita chifukwa zimenezi ngati chikumbutso kunena kuti ntchito zathu ndi zimene ife zikatiyenereze pakutha pa moyo uno kuti tikakumane naye Ambuye Yesu kumwambako, kuti tikakondwere naye Mulungu kumwambako, kuti anthu akamapita azizifunsa kunena kuti pamanda panga padzalembedwa zotani. Ife tikuyenera kuti tizifunse kunena kuti kodi pamanda paine, pamanda panu, pamanda pathu pangatolembedwa chani. Ngati pangathe kulembedwa zolakwika zogudza inu, ngati pangathe kulembedwa zolakwika zogudza ine, it means I am not waiting well. It means that you are not waiting well. Bwanji ntchito zathu zikatithandize kunena kuti zitipezere malo abwino kumwambako. Chifundo cha Mulungu ni ntchito zathu zonsezi zizaphatana zikatiyenereza kuti tichipeze chipulumutso. Kenaka tikuvanso za wantchito uyu amene adalephera kuti adikire kubwera kwa mbuye wake moyenerera. Akunena kuti iyeyo ataona kuti mbuye wake akuchedwa kubwera ndi anayamba kumwa, anayamba kudya ndi zidakwa, kenakanso nkumamenyanso antchito anzake. Kodi uthenga umene ufuna utiphunzitse chani? Many of us, we are lost in the ordinary activities of our daily life. Zimene munthu uyu akutayika nazo ndi zinthu zimene zili za tsiku ndi tsiku. Kudya, kumwa ndi zimene akutayika nazo. Lero masiku ano Satana sali nafe patali. Satana ali mu zinthu zimene ife timachita moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tikamazichita mosalingalira kunena kuti tsiku lina likubwera limene moyo uno udzatha, limene pasi pano padzachoka, timatayika mu zinthu zathu za tsiku ndi tsiku. Ndiye timamwa mosaganizira kunena kuti tsiku lina ndidzachokapo pa dziko lino. Ndiye timadya mosaganizira kunena kuti tsiku lina moyo wanga wapasi pano udzatha. Akuti tu iwo amene amadya mozindikira kunena kuti tsiku lina moyo wapasi pano udzatha, amadya nkumayang'ana iwo amene ali osowa. Don't get lost in the ordinary activities of our daily life. Uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsa kunena kuti the devil does not always come into our life represented by horns always, but the devil can also be represented by innocence. Akuti Satana sinde kuti nthawi zonse amabwera ali ndi nyanga zitali. Ayi, Satana amatha kubweranso moyo mwathu nkumaoneka ngati ndi zinthu zabwino. Munthu uyu wantchito opanda nzeru uyu akutayika mu zinthu zimene zingathe kuoneka kuti ndi zinthu zabwino. Kudya, kumwa ndi zina zotero. Nthawi zonse tikhale maso, chifukwa pamene ife tikuyembekeza kunena kuti apa pa zinthu zili bwino, Satananso pamene amalowerera mu zinthu zimene zili zabwinozo. Pamene tikuyembekeza kunena kuti apa Satana sangapezeke, pamenepo pamenenso Satananso amapezekapo. Kenaka uthenga wabwino wa lero ukugwirizananso ndi mawu athu oyamba. Tikumva Paulo oyera akuwauza Akhristu aku Atesalonika, akuwauza kunena kuti chikhulupiriro chomwe inu munali nacho ine chinandilimbitsa m'masautso ndi mazunzo osiyanasiyana amene ndinali kukumana nawo. Ife tikuyenera kuti tizindikire kunena kuti moyo mwathu muno tilinso ndi udindo osamalira chikhulupiriro cha anthu ena. Paulo oyera akuyamikira chikhulupiriro cha Khristu aku Atesalonika. Akuti chikhulupiriro chimenecho ndi chimene chinamulimbitsa Paulo oyera. Ngati Paulo oyera anapitiliza utumiki wake ndi chifukwa cha chikhulupiriro cha Khristu aku Atesalonika. Akunena kuti chikhulupiriro chanu chinandilimbikitsa. Nimati ndikamakuonani nkuona mmene inu mukhulupirira, inenso nkumalimbanso mtimanso mu chikhulupiriro changa. Lero tili ndi udindo ngati Akhristu kuti kudzera mu zochita zathu ife tikuyenera kuti tilimbitse anthu ena. Kodi moyo wanga wa Chikhristu, kodi moyo mwanga wa Chikhristu, kodi moyo wanu wa Chikhristu tingathe kunena kuti anthu ena akulimbitsidwa ndi moyo wanga? Tingathe kunena kuti anthu adayamba kukonda chifukwa cha inu? Mungathe kunena kuti anthu adayamba kukhulupirira chifukwa cha inu? Mungathe kunena kuti anthu ena akadayamba kukhululuka chifukwa cha inu? We have a button stick of love. Ife tuli ndi ndodo yachikondi imene ife tikuyenera kuti tipatsire anthu ena. Anthu ena akuyenera kuti ayambe kukonda chifukwa chonena kuti inu mwaonetsera chikondi. Anthu ena akuyenera kuti ayambe kukhululuka chifukwa chonena kuti inu mwaonetsera chifundo. Anthu ena akuyenera kuti ayambe kukhulupirira chifukwa chonena kuti inu ndinu okhulupirira. Wina adafotokozapo
kunena kuti why is it that there is an escalation of numbers of atheists? Wina adanena kunena kuti pofuna kuyankha funso lanulo anthu akuchulukira osakhulupirira Mulungu chifukwa cha okhulupirira Mulungu. Kuti anthu amati akaona okhulupirira Mulungu zimene akuchita amene kuti bwino kukhala osakhulupirira, anthu ayambe kukhulupirira kuti kunja kuno kuli Mulungu chifukwa cha zimene mukuchita. Anthu ayambe kukhulupirira kunena kuti kunja kuno kuli chikondi chifukwa cha mmene mukondera. Anthu ayambe kukhulupirira kunena kuti anthu kunja kuno kuli Mulungu amene ali wa chifundo chifukwa cha mmene inuyo mukonetsera chifundo. Paulo oyera pamene akuyamikira anthu aku Tesalonika kuti ndayamba kukhulupirira chifukwa cha inu. Lero so tidzifunse kuti kodi ndi ndotani umene ine ndikuvala lero? Kodi ndingathe kunena kuti mpingo wa Mulungu kukula chifukwa choti anthu akuona ine kuti ndimapita ku chalichi? Mwina atu anthu akusiya kupemphera chifukwa cha inu. Mwina atu lero anthu akusiya nkumanena kuti sindingapite ku sembe chifukwa cha inu. Mwina atu anthu akusiya kunena kuti kuli bwino banja longotengana osati lomangidwa ku chalichi chifukwa cha inu. Muli ndi udindo okhala Mkhristu wa ku Tesalonika lero. Oti anthu ambe kukhulupirira, anthu ambe kukhulupirira, anthu ambe kukonda, anthu ambe kukhululuka chifukwa chonena kuti adaona inu. Amen.